Zrobienie tego efektu zajmuje mniej niż 2 minuty. Pokażę Ci jak. Najpierw nagraj pierwsze ujęcie z efektem green screenu na Twoim telefonie. Później delikatnie otwórz pudełko i nagraj krótkie ujęcie przy otwartym. Następnie otwórz aplikację CapCut, dodaj te dwa elementy do Twojej linii czasu. Odcinek z otwartym pudełkiem zamroź. Zostaw sobie zamrożony element, a krótki klip usuń. W klipie z zamkniętym pudełkiem zastosuj nałożenie. Przesuń do lewej strony, zamrożony odcinek dopasuj do dolnego nagrania. Następnie w drugim nagraniu przejdź do zakładki usuń tło. Następnie wybierz chroma key, najedź na zielone tło. Wszystko pod spodem się usunie. I to wszystko, możesz eksportować plik.